Dan ini adalah bahan-bahannya. Nah, bahan-bahannya ditampilkan nih dalam bentuk gambar kayak gini. Nah, jadi kita bisa lihat. Cuman untuk namanya Mama kurang tahu ya. Di sini sih ada tulisannya. Nah, di sini misalnya kayak Hai semua, jumpa lagi di channel Mama Linda Cantik. Di edisi kali ini Mama akan sharing tentang obat batuk ampuh. Nah, ini adalah obat batuk ya guys. Mereknya yaitu Ninchompepaco. Nah, kalau di sini sih tulisnya Ninchompepaco. Kalau yang ini Mama nggak bisa baca, yang ini juga nggak bisa baca. Jadi Mama nggak tahu ini bacanya apa. Tetapi ini disebut juga dengan obat batuk cap ibu dan anak. Nah, jadi terkenalnya di orang-orang itu bilangnya obat batuk cap ibu dan anak. Nah, dan ini adalah terbuat dari ramuan tumbuh-tumbuhan tradisional China dan madu. Ini mantep banget ya guys. Ini dari zaman jadul nih, dari zaman dulu, zaman jadul banget itu sudah ada obat batuk ini, yaitu obat batuk cap ibu dan anak. Dan ini termasuk ke dalam kategori obat-obatan herbal ya sobat sekalian. Jadi bahan-bahannya terbuat dari ramuan tumbuh-tumbuhan tradisional. Jadi bukan obat-obatan kimia. Kan obat-obatan ada yang obat herbal, ada yang obat kimia sobat sekalian. Dan menurut Mama, obat batuk ini ampuh loh untuk si kecil, untuk dewasa itu juga bisa. Jadi ini untuk anak kecil juga bisa ya guys. Hanya saja kalau anak kecil ini disarankan mulai umur 3. Nah, di sini ada keterangannya. Untuk indication-nya ada help to relieve cough, plaque and soothe the throat, help to maintain lung healthiness. Nah, jadi ini untuk menyembuhkan batuk, kemudian untuk batuk berdahak ya tepatnya, batuk berdahak, dan untuk melegakan tenggorokan. Nah, jadi buat misalnya tenggorokannya nggak enak nih, agak sakit. Nah, ini bisa juga guys. Nah, seperti itu. Kemudian untuk menjaga kesehatan paru-paru. Lah, mantep banget. Kemudian untuk dosisnya, administration ya ini. Nah, di sini tertulis ada juga untuk anak kecil mulai umur 3 ya guys. Jadi tidak disarankan untuk 3 tahun ke bawah. Jadi mulai umur 3 tahun bisa minum obat ini. Di sini tertera lengkap untuk dosisnya untuk anak mulai umur 3 sampai 6, 7 sampai 12 dan adults atau orang dewasa yaitu lebih dari 12 tahun. Dan ini menurut Mama aman ya guys untuk dikonsumsi asalkan sesuai dengan dosisnya. Dan untuk anak mulai umur 3 tahun. Jadi kalau 3 tahun ke bawah saran Mama lebih baik ke dokter atau obat yang sudah disarankan untuk anak di bawah umur 3 tahun guys. Nah, kemudian untuk cara penyajiannya ini dilute in warm water. Jadi dicampur di air dingin gitu ya, atau ditelen pakai sendok. Nah, kayak minum obat biasa. Jadi ada 2 cara minum obat ini. Minumnya pertama kalau mau dicampurin dengan air, diaduk-aduk gitu, tapi airnya jangan terlalu banyak ya, airnya dikit aja, jadi kayak membuat madu gitu. Nah, jadi nanti rasanya itu manis. Nah, kemudian atau pakai sendok seperti minum obat biasanya. Bentuknya memang ini kayak madu guys. Untuk bentuknya dia cair tapi nggak cair-cair banget gitu, nggak dia kental-kental gitu. Oke, nanti kita akan lihat ya bagaimana penampilan dari obat batuk cap ibu dan anak ini. Nah, di sini ada bahasa Indonesianya juga. Kemudian di sini ada ingredients-nya. Jadi bahan-bahannya di sini ada semua dan semuanya adalah herbal ya sobat sekalian. Jadi mantap banget. Oke, sekarang kita langsung aja lihat bagian dalamnya. Dan sewaktu membeli, jangan lupa ya guys, harus diperhatikan untuk masa kadaluarsanya. Untuk kadaluarsanya biasanya ada di bagian depan sini. Nah, jadi gampang banget, bisa langsung dilihat. Nah, kayak gitu. Kemudian di dalam sini, nah ini ya, ini penampilan dari dalamnya. Ini dus luarnya, dalamnya ada dus lagi agar menghindari pecah ya. Dan di sini ada untuk petunjuknya. Nah, di sini
Nah, di sini ada macam-macam nih. Untuk apa aja? Di sini ada prevent loss of voice in people. Nah, di sini banyak macam, mungkin untuk apa gitu ini bisa. Jadi gejala-gejala seperti ini yang ada di sini itu bisa dengan obat batuk ini, guys. Nah, kayak gitu. Kemudian ini adalah bahan-bahannya. Nah, bahan-bahannya ditampilkan nih dalam bentuk gambar kayak gini. Nah, jadi kita bisa lihat. Cuman untuk namanya Mama kurang tahu ya. Di sini sih ada tulisannya. Nah, di sini misalnya kayak gini nih. Ini nomor 1. Nomor 1 yaitu Fritillaria cirrhosa bulbus. Waduh, ini apa ya? Ini untuk bahasa-bahasa alamiah kayak gini Mama kurang ngerti, guys. Nah, ini pasti yang biasanya dengan ramuan-ramuan herbal ini ya, pasti sudah tahu ini tanaman-tanaman apa aja. Mama taunya cuman ini nih, nomor 18 sirup. Itu saja, yang lainnya Mama sudah bingung ini ya, bingung ini apa. Kemudian ini adalah untuk penjelasannya, indikasi, aturan pakai, dan perhatian. Kemudian dibaliknya sama, cuman untuk bahasa Inggris dan bahasa Mandarinnya. Nah, seperti itu. Jadi sudah lengkap, tertera untuk cara minumnya, cara pakainya, semuanya itu sudah ada di kotaknya. Oke, langsung aja kita unboxing ya. Jadi penampilan dalamnya kayak gini. Untuk ukurannya ini dikemas dalam tiga varian, kayaknya ada 75 mili, 105 dan 150 dan 300. Dan kali ini Mama belinya untuk ukuran yang paling besar ya, guys, yang 300 mili. Nah, untuk ukurannya bisa disesuaikan dengan kebutuhan. Jika sobat sekalian perlunya yang kecil, bisa beli yang ukuran kecil saja. Nah, seperti itu. Oke, langsung aja. Ini jadi penampilannya, dan ini terbuat dari kaca ya ini. Jadi ini mudah pecah, jadi bahaya banget. Kemudian di sini segel. Jadi pastikan sewaktu mau beli itu tetap tersegel seperti ini ya, tertutup. Kalau misalnya ini segelnya sudah buka, waduh, lebih baik komplain aja ke tokonya. Oke, langsung aja dibuka karena ini sudah segel bagus. Nah, dibuka kayak gini. Nah, seperti ini. Mari kita buka untuk melihat bagian dalamnya seperti apa. Nah, bagian dalamnya itu ada tutupnya lagi, guys. Nah, jadi perlu diperhatikan ya. Nah, seperti itu. Oke, kita akan langsung melihat bagian dalamnya. Untuk rasanya obat ini enak banget, guys. Anak-anak pasti suka. Nah, jadi nggak usah khawatir misalnya, aduh rasanya pahit, kemudian nanti rasanya kan nggak enak soalnya dari sayur-sayuran, dari tumbuh-tumbuhan gitu. Enggak banget, ini rasanya enak, ini manis, anak kecil suka. Ini anak Mama dulu waktu kecil masih TK itu ya minum ini, aduh dikiranya ini kayak minuman apa gitu, jadi nggak sakit batuk minta minum ini. Nah, kayak gitu ya, saking sukanya gitu, karena memang rasanya manis, guys. Nah, seperti itu. Oke, langsung aja kita buka. Nah, seperti ini. Dan bentuknya hitam kayak gini, dan dia kental, jadi nggak cair ya, guys. Oke, mari kita coba ya. Kita coba, kita tuang gimana. Nah, jadi kental kayak madu gitu. Nah, kayak gini. Tumpah. Nah, jadi kental ya, guys, kental kayak madu. Dan baunya juga nggak nyengat, nggak kayak obat gitu, enggak. Kemudian rasanya enak banget, dijamin enak, anak kecil pasti suka, guys. Nah, jadi seperti itu. Nah, jadi kayak gini ya, ini bisa dicampur dengan air, jadi kayak madu gitu, atau langsung kayak gini diminum, jadi langsung diminumkan ke si kecil, itu juga bisa. Setelah itu minum air. Nah, jadi itu ya untuk cara-cara minumnya, dan rasanya enak banget. Kalau menurut Mama ini termasuk ampuh ya, ampuh juga untuk menyembuhkan batuk si kecil. Jadi ini cocok kalau di keluarga Mama, guys. Nah, seperti itu. Oke, guys, sekian dulu review Mama tentang obat batuk cap ibu dan anak. Ini adalah obat batuk dari zaman jadul ya, guys. Oke, sekian dulu review Mama hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jika ada pertanyaan bisa langsung komen di bawah ini. Oke, guys, thanks for watching. See you in the next video. Bye-bye. Setelah pakai bisa langsung ditutup ya, seperti ini, ditutup kembali.
Nah, seperti ini. Nah, sudah aman deh.